Vado dietro io? Vai, vai. Vai, è già scappato! Eeeh!